La parti marsh in pé dan la ravine laba, gran matin. Navé in pié létshi dan bor la ravine. Té komans rouzi. Kan moin la vi sa, moin la di, konbien la pèrfèksion de la vi i fé ke tou lé zan i vien konmsa, i fléri, néna létshi pou manzé. I fo in afèr lé an ord pou fé sa. Si na poin in ord natirèl, bin sa i pé pa égzisté. Donk, tout i égzis parske néna lord. É lord, sé lé kat sézon, sé la tèr i tourn otour du solèy. Tousa sé lord. Mé èske nou, nou koné viv an ord, oubien nout tèt lé konfi avèk plin zistoir ke nou rakont anou? Koman nou fé pou viv, pou èt ordoné, pou arèt kourir partou, aranz le kao nou la fé? Koman nou fé pou èt ordoné? Èske i fo kontinié a kourir pou aranzé le kao, pou éséyé de mèt lord, pou éséyé de kontrolé? Moin, mi trouv plis ou fé sa, plis kao i ariv mèm. Plin zistoir i ariv ankor. Parske ou la éséy fé in afèr, é tout sak ou fé, bin, i déranz lord. Lord, i vien kan ou fé pi rien. Mé nou fé tro d'zafèr. Donk toultan nou lé antrin de fé d'zafèr. É le zafèr ki fé, sé, sa kré le dézord. Sa kré la rivalité. Sa kré la diférans. Parske tout sak nou vé, sé mèt lé shoz an ord. Mé koman mèt lé shoz an ord avèk léspri ke ou néna, ke la mèt le dézord? Tout sak ou koné, i pé pa èt avèk sa ke ou va mèt de lord. Parske sak ou koné lé limité. Tout sak ou koné lé limité. Na pou rien ladan va sov aou. Parske sa sé limité. Tout sak ou koné, sé sak ou la apri. É zordi, ou di, mi koné. Donk, mi koné koman i fo fé. Donk, ou fé, ou kontrol, ou aranz. Mé kan ou fé sa la, néna 50 problèm i lèv la. Parske ou la fé in afèr. Sé konmsa ke sa i pas. Tout la vi, nou lé antrin éséyé d'aranzé, kontrolé, pou fé an sort ke nou néna in vi agréab. Le sèl zafèr ke nou trouv andan la, sé in ti kontantman éfémèr. Sa va. I fo rokomans toultan, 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 i fo rokomans. Ou rod lé zafèr pou donn aou ankor in ti kontantman. Parske ou shèrsh a mèt an plas in afèr i va aou, i konvien aou. Parske ou néna in sèrtin lidé, avèk tout konésans, de koman lé shoz devré èt. Donk, ou vé mèt sa an plas, ou la. Mé sa, sé sak ou la apri. É kisa ou lé? Kisa ou lé, ou? Ou lé in pakèt de mémoir. Tout sak ou la apri, bin, ou vien refourg sa pou di sé konmsa. Mé èske sé konmsa vréman ? Sé la ke la plipar d'ant nou, nou rod inpoz anou. Parske nou di nou koné. Nou di nou la apri, lété konmsa. Moin la fé tèl konklizion, té konmsa. Granpèr la di té konmsa. Alé a la mès. Bondié va ni sov aou. Va à l'école, tu auras une belle voiture, une belle maison, tu seras heureux. Bin, tout la bann i refourg sa. Parske nou la fé la konklizion ke sé konmsa ke sa devré èt. É kan nou éséy kontrolé, nou éséy aranzé pou fé an sort ke sé sa ki égzis, bin, néna ankor plis de bordèl ki ariv, té. Nou, an sortira pa, nou. Parske tout la bann i mèt zot grin d'sèl dedan. Pétèt tout sa ou koné la. Réfléshi in ti kou avèk moin. Oué, tout sa ou koné la. Pétèt sa, tout sa, lé pa vré. Parske oué, tout sa ou koné la, i vien de yèr. Ou la apri sa yèr. Hein ? É ou amenn sa atèr la, é ou di, la vi sé konmsa. Non. La vi lé pa konm yèr. La vi lé nèv. Tou lé zinstan ki koul, la vi lé nèv, parske li sort d'in sours, é la sours lé pir, pirifié de tout sak yèr la di é de tout sak demin sera. La sours, li, lé nèv. É si ou amenn lé zafèr de yèr isi, mintnan, ébin, kan va koulé, la sours va koulé la, ébin, ou va voir koi ? Ou va pa voir sak lé nèv, ou va voir rienk sak lé vié. Donk sa ou koné, sé in gro mansonz. É le mansonz, i détrui la vérité. I détrui sak néna. É sak néna, sé sak i koul, sé la vi. É nou vé aranz la vi, nou la. Nou vé fé an sort ke lé mié. Poukoi ? Poukoi nou vé ke lé mié ? Parske èske kan la vi i koul la, ébin, i déranz sak ou la gagné ? Hein ? I déranz. Tout sak i koul, sak lé vré, sak lé mintnan la. Bin, si sa i ariv, bin, tout out zone de konfor, tout sak ou la gagné, tout sak ou la apri, bin, lé détrui. Donk, ou vé pa sa i détrui. Donk, ou rézis toultan. Ou kontrol. Akoz sa mèm, nou lé maléré, parske nou lé zamé vré, nou lé zamé nou mèm. Parske sak ou lé la, sé sak i koul. Sé sa ou lé. Mé si ou amenn tèr la, sak ou lété yèr, é ou di sé sak mi vé, bin, ou lé pi ou mèm. Ou lé sak lété. Donk, ou donn aou limaz de sak ou voudré èt par rapor a yèr. Tout lé référans ke ou néna, ou mèt sa si in imaz é ou fé mont demoun kosa demoun i devré regardé. Donk, nou lé dan laparans. Nou lé pa vré. Sak lé vré, sé sak i koul. Sak ou lé, sé sak i koul. La, mintnan, na poin yèr dedan. Donk, tout sak ou koné, tout sak ou la amasé, tout sak ou pans ke ou néna, èske ou pé abandone sa ? Abandoné, i vé dir lès tonbé tout sak ou vé, tout sak ou vé fé égzisté. Fé pi rien. Rès la, vidé de tout sak ou koné. Di pa sé bien ou sé pa bien. Zis aksèp sak néna. É sak néna, si ou aksèp sak néna, alor tout sak ou koné na pi bezoin d'èt la. Tout de suit, tout i disparé. Ou va voir ke tout sak ou koné na poin d'égzistans an réalité la, kan ou lé vivan, kan ou réspir atèr la. Na poin tout sa. Sé ke out tèt i projèt aou i réitèr le pasé, é i vien ankonbr aou, é ou kroi ou néna in afèr, mé ou néna rienk le van. Le van, na poin rien la. Tout sat ou nora, sé sat ou la apri, é la, ou lé fine idantifié aou avèk sat ou la apri, é ou di, mi koné. Amoin, mi koné. De quoi rire. Ou koné pa rien. Mé ou pé kroir. Mé le problèm, sé ke kan ou kroi, bin, ou va fé toultan sanblan. Ou va fé sanblan ke ou koné. Parske sé in kroiyans, sé pa in réalité. La réalité, sé ke ou lé rien de tout sak ou la apri. La vi ke ou néna, lé pa ou sa. Sé in afèr ou répèt. Ou trap dan yèr sak ou la fé é ou prolonz ali dan le demin. Nou tir tout dan le tan. Le tan, nou fé égzis le tan. Le tan, i égzis pa, li. Na poin yèr, na poin demin. Mé nou fé égzis le tan. Nou ral sat nou koné dopi yèr, nou amenn ali mintnan, épi nou anvoy ali laba. É biensir, i fé égzis in afèr la. Ou lé in afèr ou la. Parske ou lé idantifié avèk sa. Mé sat ou lé, sé pa sa, in. Sat ou lé, sé sat lé vivan, sé atèr la, sé la mintnan. Tout sat ou pans ke ou lé la, sé out listoir, sé in listoir, sé pa in réalité, in zistoir ou lé antrin rakont aou. É sé zistoir la, ébin, sé lé zistoir ke, avèk koi ou égzis. Lé zistoir i fé égzis aou. Di amoin in moun, amoin dirèktèr, amoin rényoné, amoin le pap. Mé ou lé pa rien ditou. Tousa i égzis pa, sa. Sé drol ke nou trap dan yèr, nou amenn tèr la é nou fé pasé laba. Le tan i kour konmsa. Parske ou zoué in rol, parske ou fé égzisté demin. Mé an réalité, si ou rogard bien, bin, tout la bann i éséy fé sa. Tout la bann i vé fé sa. Parske banna la pèr, zot i réaliz ke zot lé pa rien. Parske sat i koul la, na poin rien, sé immuable. Ça n'a pas de substance qui peut être touchée. Sé in vid, sé in rien. Donk, ou la pèr de voir sa. Ou vé solman sat ou koné. É sat ou koné lé devenu inportan. Ou la fé out konklizion la. É ou inpoz se konklizion la. Ou di tout la bann, sé konmsa. É tout la bann i fé konmsa, i akiès. Tout la bann i devien soumi. Parske tout la bann la pèr. La pèr, li égzis pa. Donk, ou égzis atravèr sat ou koné. Mé sat ou koné lé pa vré. É sat lé pa vré, ébin, i anbark aou dan zistoir. É lé zistoir ke ou fabrik, ébin, i kré bonpé de problèm sur la planèt. Parske le problèm de sélui ki vé égzisté, bin, li lé zamé satisfé, parske i fo toultan li aranz son imaz pou pouvoir ankor égzisté demin. Sé parske ou vé fé égzisté in afèr i égzis pa, ke ou lé dan tout out léta, dan tout out aktivité tou lé zour. Ou antrin éséyé d'aranzé, fé pèrdiré tout sat ou la gagné. Mon loto, mon fanm, mon zanfan, lé zistoir ke ou néna la, i devien trè inportan. Mé sa, sé sèlman in listoir. Nou lé pa lé zistoir. Na poin rien ki égzis. Sé in afèr, nou la tir dopi le pasé, nou la ral tèr la. Nou la di, voilà, moin lé konmsa. É kan ou di sa, bin, ou lé antrin zoué in rol, ou lé pa vré, sé pa ou sa. Fini di, sak ou lé, sé sak i koul. Sak lé la, sak lé vivan. Alor, moin, mi demann aou, èske sé posib ke ou aksèp d'èt se vivan-la ? Mé pa sak ou pans. Tout sak ou pans lé pa vré. Sak ou pans èt, sé in fosté de sak lé vivan. Alor, èske ou lé pré pou abandone sak ou la gagné, sak ou néna ? Regard ladan, regard lilizion ke lé, é abandone ali. Sa vé dir ke na pi yèr, na pi demin. I rès rienk sak néna. É sak néna, i koul la. É sak i koul la, ébin, i donn la joi de viv. Ladan néna la pé, néna lord, néna tout sak nou la bezoin pou viv ansanm sur sèt bèl planèt, san may anou. Parske nou va mayé otroman. Si nou rakont zistoir, nou va mayé. Parske in moun va ni di aou, out listoir lé pa vré. La mienne lé méyèr. Koné. É donk nou batay. Akoz sa mèm nou batay. Parske nou néna in limaz, é limaz ke nou néna, sé sa nou vé fé valoir. Mé ou fé valoir sa, bin, ou fé valoir du van, ou lé mantèr. Ou, déza, ou man avèk ou mèm, é an plis, ou man avèk tout la bann. Parske ou vé fé mont demoun kosa ou lé pa. Ou lé pa sa, ou mont demoun, i di, sa sé moin. Ou antrin zoué in rol. Ou antrin manti avèk ou mèm. Alor, èske ou pé abandone se fénomèn-la é èt ou mèm, èt vré, sinsèr ? Alé pa rod sak na poin. Zis viv sak néna. É sak néna, sé la réalité, sa. Tout lézot zafèr lé pa vré. Sé in afèr k'ou la pri laba dan le pasé. Ou la amenn tèr la. Mé kosa ou la amenn tèr la ? La mémoir. La mémoir, sé koi ? Ou kroi ke la mémoir, néna in afèr ladan i égzis, lé pa réèl, sa. Mé pétèt, ou fé kroir aou lé réèl, donk ou kroi dé zafèr, é ou gard lé zafèr konm si lété vré. Donk ou fé kroir aou èt kèlkin. Kèlkin, mé se kèlkin-la, i égzis pa. Sé in aparans. Sak ou lé, sé in afèr an déor de tout sak le tan pé propoz aou. Sé or du tan, sé in ot dimansion. La dimansion de ce qui est immuable. La dimansion où tout lé la, tout se passe là. Na pi yèr, na pi demin, na rienk la. É kan ou lé la, é ke ou réaliz ke ou la pi bezoin de rien fèr pou pa vann aou dan in éta ke ou la fabriké pou devenir kèlkin, bin, mi pé dir aou ke néna bonpé de joi la. Alé rodé pou ou mèm, alé voir sa. Parske ou pé voir sa sèlman si ou la véki sa. Pa si in moun la di aou, moin la antann dir. Sé in ésplikasyon mi donn aou la. Mé mi di aou, alé voir. Pou ou mèm. Kroi pa moin sur parol, parske sa va devenir ankor in imaz ke ou néna, in référans ke ou néna. É ou néna plin zimaz de sak la vi devré èt, non ? In Bondié, in afèr, ou néna tro zistoir, le prins sharman, le Pèr Noèl, tout sé zistoir-la, nou néna tout sé zistoir-la pou rékonfort anou. Donk, aksèp d'èt la, prézan, é avèk sat néna, pa avèk sat ou vé. Sat ou lé, lé la. É sa, sé in afèr, lé imans. Na poin de komansman, na poin de fin. Akoz sa mèm, pétèt nou la pèr. Parske la, ou lé pi rien, la. Ou lé in afèr inkroiyab. Ou lé étèrnèl. Ou lé in afèr ou pé pa konprann dirèkteman konmsa. Out mantal, i konpran pi. Out mantal, i konpran kosa ou la fé de ou mèm. Tu sais, lé zistoir ou la rakont aou. É ou lé devenu in patron, in machin, in boug, in fanm, ou lé sak ou lé. Mé la ou konpran, parske sé mantal. Mé dan le domèn de la réalité de sak ou lé, bin, le mantal, i konpran pi. Donk, tout de suit, li protèz ali. Se mantal-la, li protèz ali. Li rakont aou in zistoir. Konmsa, ou revien sur sat ou koné. Linkoni la, touzour nou mèt sa de koté, parske i fé pèr. Parske sé in gran vid. Pourtan, si ou aksèp de voir ke le mantal lé antrin rakont aou dé zistoir, ébin, ou pé voir la grandèr la ke néna dan se vid-la. Se vid ke lé ou mèm. Se vid ke ladan, na poin de pasé, na poin de fitir, na poin rien. Lé vid. In gran vid. Si ou rant dedan, bin, ou koul ladan é ou disparé. Tout sat ou koné, i disparé. Tout sat ou lé, i disparé. Ou lé rien ladan. Pourtan, kan ou lé rien ladan, ébin, sa, sé la prézans ki voi tout le bordèl, ki voi tout lé zistoir ke ou rakont aou. É tout se bann zistoir ke ou rakont aou la, ébin, kan ou voi sa, se rien-la, sèt prézans-la, sèt shoz ki na pa de komansman, ki na pa de fin, ali, i mèt lord. Sa, sé lord. Si ou lé dan sèt prézans-la, lord lé la. Sé sèlman kan ou lé pa la, ou lé distré avèk tout se bann zistoir-la, ke dézord i ariv. Parske ou viv pa la vi. Ou viv pa sat néna. Ou viv sèlman sat ou i èmré, sat la refourg aou.